وقالوا ان احنا نحترم النساء ام نحترمهم اوين اوستا بوتوجن اوستا اتصادا سبيكر مش ان احنا حاطي السار بدا نما مستشفير جاول باي ليباني بايا لسار كتيبا بايا صاروكي مناري يتقن الشياطنا كفردا سار بي امي الو بوتوجن تيبين امي باق مما مستشفير بشمال سار بي حاطيا بيت دي بيت يسر مكتبي يطلي هاتي نفس صندل نمونه ايك يكمل بارو كردي هاتي نفس صندل دي ده بحثا مكتبي يطلي ين هم جلس بيكا كوماري حتى نها هم باوايك الشخصي كتابي ده هم باوايك الشخصي هم باوايك اجتماعي جواكي تأثيرا مكتبي يطلي ين سر زاروكين كرد هيا و هم بجن بدرنگی کتیب هم جا آلی دلسپیتی دا ماوست شفیر هم بجن نیرین هم فاین شخصی جاوی زارو که کی که دلسپ مکتبی که مکتب اتری که از باورم این کسی ناو بدا جیر که مکتب اتری کنده انا بلکن او هر وحا کتیب دا بحثا هم بجن هم ناو برو که هم جی هم بجن او شکل شمال پرورده های اتری یعنی هم به شکلی هم جد نوارو که قال کریه که پرورده چوا بود و تأثیر اول سروی چه بود سر بکشتی جوا که چه پولیتیکای مکتبی نیاتلیات نوارو کرن به سروی کتیبه که بیامن گلکی گلکی باشه و بو نسیب که مجی ادیتوری لیکر گلکی خوشی دو بومن جبر کرزو و مسلمن هم همشریه هم گلک تشتین نام کتیبه در جمعه لاست هاتن شما جی گلک به فایده کی به حسکمه که جدا من اف کتیب خوان و داویه در جیب چند نمونه هم مانوسته چند نمونه بریا سردمان هم بشن از توتیا کچان یا العزیزه و مکتبه یا تلیا میردینه خواستیه هم من بشن اف پولیتیکای یا تلیا بنرخینه و بوده برچامان امیجی ایرو به مانوسته را سروی کتیبه که هم بشن چوا آوا بود فکراوی چوا درکت و گشتی برکی دیسا هم سر سیستماتیکا مکتبی نیاتلی همی بود و بشه که بکن بری از گوتره بی ماموستا زده دریج نکم همی ماموستا بحث بکر پشتویجی همی برسین و گر هبن همی مان بگرین همی برسین و بش ماموستا بکن و داویه داشی همی اوی ماموستا جبو نه کتبی هم فایت امزا بکر بزنوه از گوتره بی ماموستا ماموستا خیراتی سپاس مصطفى تا دجارة سجا سپاس شده یک شما تنهابی صحبت ها نبرده دی دیدوش با رفاسوناتی ها تکاری که گلک باش کر یعنی سریح تا بینی سدان جارت تپیش نکرش با تشتک نزلان نگینه تکاری که گلک باش کر و اگر ایرو بلنک قصی لازم بیفتم دیگه کتیه ولی مروت جی که سپاس سپاس شما ما مستقیم شیکی تیلی کو دی فامله که جی زمیت که بیا آتیه ملک نر مشتیه سلام بس ماستره و یکو یکو من تف خیراتم که سپاس در رجا گنده هم در کتنا قطعی کنجا سر خبر تو برای کوچک دکتر مکویدان دار سپس شما خبرت ما میخواد. ما فکر میکنیم که دکتری به چه دکتر یادتی و که عسکریه یعنی اولی عسکری کردیم میذاریم که سال نیه که سال عسکریت کنیم حتی که سال زنجی سرفیاتی و بیانیه کد بیشیم یعنی متوجه ما مدلی که یه آپلیکات بار میکنه پس بار میکنه آخر اولی در یعنی عسکری کردن نخواستم اوی به هر رجیه که عسکری کردن وقتی دین با هر سدش سدی مجال کوان صحبت آوان بیرانیم سرپاتی آوان عسکریه نه این یاد ایجی بسه یعنی هر جارک و از اون حبال خوی مدر در قمینه بجیه نه ما آواده نه اولو برا امیلی سویده چند آواده منه بفاریسه نه من بحثا یادیه یعنی صورت نفس روی بینه او بیده دید و هارو بیده یادیه یکی تشتک نزینه بیرامن
و هر جاری جن مگ گذیم بازیم کلیه کچما یک نانی بسیده یعنی یک بیمسینه ارتشه و بمینه جدیگ او کنه رزاری کنه و جنیف شه پشتیمه را و بمینه و بلگه یک جیگ یک کسی جمری و ها طاقت و غیرت نید که بجه تمام باشه که مادم که دره دیم انسانی که از بریسیده راستی به هزار و سیزده یعنی اولش حتا هزار و سیزده دوست دوان کرد به هزار و سیزده از چون فرق دیگه که قبل از این چون یادی چون مر جامعه که پرسید که رو آرشیو و هیه بو هیه دما بو آرشیو و هیه من بو ایدی یار دیگه مر بنویسید ما دیگه که آرشیو هیه گرفت بلیه بیتی بیرون فوتوافرین بلیه نامه زاروکانه ام بجن کسی که میده کار کنه نامه ما مستانه میدورانه اگر به قلبه بنا بینا باه برن که یعنی هجره مرو سنه بینیسیم یعنی اون نشای اساس من بریانه خدا که از ایدی بینیسیم دستان نوتی ده من بچک وها نوت کرده بود لی نپر زلان بود نپر امبرن دوی آستی اولاده یه دیدی مره وان کاره بکه بنگا خواهد وها پیشتی کن بریانه ده من بیتر وان حواله کنه بغیر خانده وانا داوستن و سر گرکتشتا من پرس شوان کرن و تک من پرانا مثالی چیکن من رشنویز و پرانا ویج وانا شوان این کشه شوالی منی که من هر اقلا بیه این برای پچک مثالی اکت نابرای پاوی ادبیات ادن تقابلی شد که براستی از مزارم یعنی تکیلی هم نمیسی گرک کم نه لیتی ویجی از نه نویس کاریم، یعنی منشفار نویس کاری نکریه کارک، شولک به جیس هم توپ لیستی، فوتبول لیستی منشفار نبود درست توجیمه یعنی وقت هوبی، وقت کیف هم خواستی از اکفن من بابر خور فوتبول لیستی آن نویسی جی پیچک وهایه، یعنی دسپیک کار نویسی پیچک جی وظیفه این رخصنی دسپیک کریه چیه مدرو وقت انسان بیه درستش به خواسته سر به مجاره که مقاله که بینیسی به منویستان دید لی گره تشتین منویستان دید لی بی اون یعنی بی ناون بی امزه نه یعنی سر ایک مشکل نوی رو بکید می کرده بجا منویس آمنه یعنی فران دیره ده درکه دیه لی پاشید بچک یعنی دسپینه کاتیم به اوه به مدیا پشتی جونتای هشت وانده ایدی بچک دیسپینک پیدا بود که جبو من دیسپینک که از بیجم از رومان بیمیسیم یا جی هبز بیمیسیم یا جی لیریک بیمیسیم جی هیچ چینه بود یعنی برو اما کفام چاو حتیه من رو نیستانده بود یعنی جبو بیجی از خواهی هم نخم یک کاتگوریا اوی تبی که گرد میسکاری من یه هجره همه حتی یعنی بخانات من اوی کارون قادا نامیه تویده خلاط ابستنین لایخ خلاط آن یه بر همه وان ورن ور گرندن یعنی بزمان که ادیب دنیای لیگی سلوست و که انگلیزی و که فرانسی آلمانی اسپانی وان زن وان وقتی ورن ور گرندن او میسکر اینه او کمتا که حق کنجی هدیه دی ببینن مینا که هری در پچاپ و بارکش علی بختیاره پشتی که نویسی وی رومان وی با آلمانی حتی برگرانده آلمان حیری فان یعنی من به دهان کمنتر سر شکوک وی هنار داوی با آلمانی حتی برگرانده کن و بجی انسان اک واد نام مده حق صاد نام مده و های مجد مده افگرو کتشیانه یا آمیجابه یعنی وی مناقشت کن و چوا یعنی جوهرک جیرانی وی هم بیرد جیرانی وی هم مناسته کنه امیزان نویسکاری که های شایانی نوی و ها هنه طبیعت که ها پیره هیه قلم که ها پاسپورت هیه آخر وقتی که بین ورگراندن اوی تقابلی قدر قیمتی و حق کن وره یعنی چورا کامنی اوی پچک و های آیاتی جو های ایجا مجاده که یعنی دوی کتبا که نوحاد بردسته بایه و زیدید کمونه بخوینن یعنی اوجی وقتی نویسکاریان منه یعنی پچک بی دیسپلینه یک امبیشن دستی کاوی اوه یه یعنی ضرور که گونده که بارا و چه بیه
ayrı dünya tüne yani tamamen dünyayı girip bugün devam heye çık bilindi dünya bir yer halde her yüzde düştü bencimedir yani cibeti yine ne bilindi yani vakti bu en zarı okumayan devketin sereyi bir giri çalayım mektup değil medvaki dünya evdir yani medvaki dünya evdir yani hatta cana meşmak bu Amerikalı avedirin pişmi bir giriye pişmi değil Amerikalı avedirin Ali Edine işte Çin bu devlet yapıyor. Hatta Çin mekmeni biz Rusya bu. Yani bu mesela Şahre Dua'ya evet çubu daha yani yapadı baktım, sefereti yapadı baktım. Mesela çok hoş değil bir anı. Bugün de baktım yani Rusya, askeri Rus Jibek bu piştavan sorbe hem diye. Sorbe. Sorbe korkuyla gelen ne? Normal zor anlamına birine yani. Yani haber yani evinlik var buna. Yani bir zimistan, hatiye, zimistan ektim, cüvar. Mesela ben de hatiye diye evan hazırı bilen camıyla soruyor kapıyla gelenli zora, zora evap diye. Yani belgeye kapas emberi ev den ne jiyanek ev kişi, jiyanek tır aran, tır bora şık mercin ve demi hem, hem saf o hem jirkuş yani jiyaya o paşı jinişkabe Nali mektebi gibiyizdi. Yani tişteki mektebe zarur için birayı peşiyavi hene, tüne mektebi, gün devam mektep tüne, mecbur mesulacı ekidini, günde ekidini, o iyice bağlı ekip des mektebi ekidiye. Yani esas meyvan için gün, gündeki sürgücü, birayı mübrede melar bu. Berf var ya, yani bayız bu hem çoğu semasara berf var ya. Rayni bu entebe çubun ev mecbur ma, şu kare, mali, gün ev zivri, ez zivri ama. Rayni mezun çubu, madem ki te virbi, te virbi, her mektebe, bu nevacı mektebe kadar. Bilme, bilme, bu an ez zivri çubu mektebe. Paşı, gündek nezime mektebe bu. Dursi mehci, ez zivri çubu, hesap edeyim, ez از به حسب چون من مالا به خاطر بخار باوی من هبو از چون مال آوان حوش آوان حسب خودی دا از چون مکتبی پیش مکتبی از دیسی دارت من حسب خودی بود آخر زحمتی و ها نها وقت یک پشدارو خود بگیر باور نکن دیگه تو جمعه را چی رو تر بگیر تا رومان اکنزی یکی باسا رومان اکنزی فیلم اکنزی یکی باسا فیلم دیگی یعنی او تیشتی پندیجر هت ناکف سریع وان هم محتمل ناکف سریع زوان نهاج ایما دارد Haşet ve TKH yattığı icat hesap. Yani ne zaman bu yattığı? Ev mektebe merhaba derler bir edinine, razin, mahar, neyin bindi okey, neyin malakı, neyin barakı nebinin. Bindi okey, disi, serisi yazı evvel, evvelce mevzinin malakı, işte çoğun meydana merasını topkirin, babamcı bulundur, akalar da, Meşiyan psikolojik kuvveti varımla bile yani uha desmek psikolojik yani yani yatıya da çiğe esas müfredat tavi tamamı mektebin devletine müfredat tayvet bu yatıya çiğe kenarlı fark tavi o mektebinden iyi devleti çiğe yek biz bir şah saat tabi edelim ne? Emrur tutun, emrur lakfın. Roje 8 saat dersi meherun, 2 saat şi pişti şivi ya, yani pişti şivi. 2 saat şi mutala. Yani erbecim, zıvan biz 3 saatte 10 saat yemek derdi de bastı ve uvel gidince tabi erbecim Türkiye Ruan'a kovuldu benim. Beşim, erbecim, Habatin, Azat, Vakya, Espori, Vakya, Ahafına, Kaşık, Türkiye, yani Türkiye, Vakya, A, Kitabhane, A, Edebiyatı, A, Müziki, A, Folkloru, ahir neyse. Vakya deyince, benim zamanı neydi ki bu an organize kirli. Mektep biz de var bacayı bu. Vakya, Atiye, Avakir'in, yani mektep ama hatta Mava Fakhine, takriben 4 kilometre mesafe hem paşı bu dedi mezin bu haniye farkında karşı gaz hasta mektebi mektep izoleye yani hem yaptı bir sene tela hatiye doğru teşkilin o hafta cari evci danek emtikarını derken yani
روزه شمیا پشتینی برو کارم دارن و کدینه 24 ساعته من روی مکتب دباستم. لوماجی اگر کو کنسپت که به پروژه که به جیانی نه روی کنسپت به پروژه لیاتیا حساب دردن. یعنی اولو سرس به تی احتای باری روی داره ایدنه سرس به تی دانه کی دیشه مکتب باشد دیگر وادیا خبر بخواهی هم تکلا نوا جیان اخوی آجواکی آسوسیال تیده چی بیه لیه زارو کنیت این نبسایه یعنی جوی جوی حتیه بود کرن یعنی شما دمکو سی و ششا در این نیتی و راپوری که حاضرت که آمادت که تو بزرانی و حاد بیجه دوی امهرن ام خوندگاه آوال کن و زارو که جده و باری وان جه گنده وان، جه مربات وان، جه هبال و هوگری وان تشتا که دینجه دیزرد کن پر نهیمه جه لیستکی وان یعنی جه لیستکی وان وقتینه اینن جه یکی دنه که برای به خونستا بخواه امکاردن وان پرورده بکن یعنی پرورده تشتا که بسایی که کس نکاره دنبر دیره نکاره اینکار که بکاره به رزمه منه لازم جه هر جبا که به جه هر منه پرورده لازمه یه جان نه یعنی هم سرده ماده هم کاره دیگر کنسرت سیاستی بگوییم هم چی دوباره تیکین یه دولت سردهست و ملت دنیا و کبی به دولت فرانسه آخه نسر وری آخه کاره دوی ودش بگوییم یعنی جبو ترکیه کی جبو آلمانه کی ابرده حاضریا دامزراندن ها، جی کردن ها، جوا که مدرن ها یه جبو کرده که فکره تشتک دن به یعنی جبو که آرمانجا پرورده یا یادگیه ده یا جی بکرن ها کندگی این کردستانه تر اشکره تسبیت ها خواه هاکم نه دیگرین امه ترکی فیلی ها بکن ترکی بدال بکن Çanda Türkiye bu an bir haskerin, nezinin Türkiye bu an bir haskerin. Yani de Navarukra perverdi de eveye. De eğer bu Türkiye kişi ve ihtimal etmezine ve çiçeklerin de. Tabi eve beje ezi civar modern ava bakayım. Ezi bu civar modern çi lazım ve jiyan ve profesyonelite dedikçe. Ezi menduza aş bejeki, ezi nam bejeki. Ahir her beşin تو جیان ده و که کار و که شغل و که مسلک و که پیش ادی جواب مدرن دادرتین رو دادن تو بور اون از این انسان هم بردید ما مثلا دکتر مهندس الکتریکی افت کی جان چی لازم دش بو از وان پرورده دش بو جبو من نمیسازی یعنی وقتی مرا مکتب تیرکرین بکرین ه تر زلا آلمان جاپه به فکرین به رابکرین زمان ترکی و حسکرنا کلتور چاندا ترکی و حسکرنا مزمن ترکت نو وان انسوری و ترکی ناف بویا تسبیت رو فکر راوی چکرنه ده ایوی ده پیشی تا بیوه تکنه زارو که خورتا ها همه جب پاش متونه تاریخی ده چو بیم آراستنه مزاره برگامه هر گرفتن گه لیو ایوی یعنی خوندنه بناسین آزانینه مره برو خوشی دیزیمونه یعنی ده هر هر زارو که بر اول خوندیه در مکتب دولت خوندیه باست را نه بخواد که یعنی دبیم ترکی نزد بو متخصصش تکبیج متخصصی بود ما مزش خام متخصص او این فرام نه آمین به کجیت و آن هوا دنیا و در ویژه فرق میکنیم از این متخصص سر بیجه دبی آوی جیت و ev tramvayını esas işte demek ki ben Çinlisken şiariye yani ama benim mağazıklarına dedi he de pedagojide okey bizim şiariye zanine hem bizim otik bir ders yani şahin medamını çava derdiydin ben ne bortine yani hem bizim tuhazi mücadele nevroze de zaten nevroze tuhazi گوتنا نکه سرعتک
Artıra duzarı sever fotoğrafı nişanı zarı kabı da evi evi zanin amani de şartı ad heşte eşya da kaderi. İcat evi de travmay ve fonksiyon edildi. İşte demek ki tu kut zivrin tu bir ev çıma olsa. Yani hatta kum nefam netkir birin ev sonunda ku her sebebine radbu ve kışa cüken diye. Medgu em Türk'ün em Rasbune ve em evin ve evin قد تشتكي من أجير حسنة جبوك من قد فعلا نتكر يعني من قد ما كابت ابدهات بيرا من يعني تشتك من نظرو كيفان كس سخطي بابين ملاي ملاهو سخطي بابين دهاتن سيشار آيات اوي جبر دكرن قابيني جبوك كاري جيري وبيضان بشي حيوان ودوالة وتكر درجة بابتن بايزي واتين هاتن قد تشتك وين درجة بيرا امیجو سر. یعنی مجبورت که مجبور نیست که چی بکنه روزانه مجبور نه دوباره بکن. یه منابرو که وی نیزان مجبور منابرو که وی نیزان ام حس جنده. چیستی که ادیت سنف چرا و فجده؟ نرم فند که چیسته تیبوتن چیه؟ یعنی چی بکنم؟ ام بچین چیه؟ ادیت تو بچی ام فرد پرولنه که. یعنی اگر از تیبوتن چی ماز مجبور نه روزانه سوم کلاستیک اگر که نه تو چما من سمتی فرض کنیم که از هر روز بسوم. یعنی آمن مثلا جور دست بگیریه. اصلا که مثلا اگر کاملا مثلا دست بگیریش با کاملا نزیه دن برای سوادن تکن. اوجی فرض کنید که تشتیم سال بیشتر. یعنی اون پروسس اولی دست بگیریم. فکر نه زنی نه دست بگیریم. پشتی به اینی پرسیدن تیش مرد. مرد فقط زیبره مرد به یک بسی با دکه پیشیدن لکی مرد به این بیشن او تشتین کل ملامه حالت نخبردان تشتی کل ور تین خبردان نه وکه یعنی خود بیشن ملاتا باسا شیخ افندی تین کدن تیبوی داری باسا یکی دین تکلی شیخ افندی دار وکی باسا وی تکلی جمال بجين تفت وجوي حسبك تروزي لي بلي وجي حسبك ان بجين مالا مام بلاني كتي قدرك يد راديو هم تبع زرطيان ده يك راديو اريوان يبو يك راديو بغداد يبو ساعة كوان مزان بو يك اسركي بو راديو اريوان يك اواركي بو راديو بغداد راديو يكي هبنا حفينا در سرخانية حتى دنگی وی داوی ود کردن، او چک نشان آویجی بود، چستیج بود. دنگی رادیویی که پر درکتنا رادیویی باش بود. یعنی جبویی هرکس رادیو حتی دنگی داوی ود کرد. ما هم تنی سویه که جدما قابل ندش کرد. در بیرون بکن. حتی تنی دنگ داد مبتنی. یعنی ندش جیانی میکره کامرجی. ده او چک نشان آویجی. یعنی چستیج بود، که چستیج کی بود. مثلا ضرورتی خود مطلوب تی ایریوان کردستانه یعنی کردستان ویده بیه جو که اوکلاما قراتی به کردستان بتون دارده بتون ایجا مطلوب گلو هم بیده ماجرن یعنی بگون دیمه ماجره که رو خالی از او آدی سهده هاته بو بشتی شره اوی شره اکی از هر حدت فکری مطلوب که اوه یعنی ام جی ماجرن یعنی ناخر اگر اوی داری مشتر کل به کتلی به یاجی بغدایه جهب جایی که یعنی یه جا وارد بودن یعنی اینجا اول امپیژن تو دست فامکین کوچیش تو مالبات افرا مال افرا تبیهیستی بود این نای بیست تو ولن کاری بیست سکیپ مکنده فر بیست نه میدهد تو ولن نالیز یعنی مبرد بیست مب کچه خلات بیست مب یا باید غزل بیست تبی کو مب تبالی زانی بودن بیست که جبو زرب تک این داد بون و در این بیسکی من این بیسکی نو بون یعنی بیسکی مجا اصیل ده بون یعنی بیسکی ما اصیل ده بون اصلا یعنی من توپ دیس توپ من ایدی بو بیسکی کو ایدی زورا بیسکی من تبا برم یعنی بیسکی کو این بون این بون این بون دیس این بون بون شه بو روی مد بیس من روش بیسکی دیس اوه جمع بیسکی دن دیس این بیسکی همون چون یعنی در روان بیسکی رو که توپ دیور که چیه بیش دبیر که اول کردم که خرید که دیشتم اسمار آل ساتارم بال ساتارم دوستانم دوستم در ساتارم
elbisen seçerdik. Yani dersen vanistik emeği kurmer, bundan salar istim. Nava seçer madet dersen vanistik. Yani ev bejin ava inünü ku dugot gerek amaç istik evancı bakatin neli bu kadarı pratik ede büyük enzanı rastici tutursak. Yani dişlerini şan bedane, emir şansiyetini dersin peşame. İcab, emir de sohbeti mali de yani mezun anda da makul merak da şahit. Vakti basa yekif ki esas merak tahmin dike. Tabii merak nabarı kayıp tuf anla kesi. Merak tahmin dike evzana ki kendi yaşlar. Eğer bizim Mustafa ya kol merak zana ku basa kesi ki fatık. Eğer bizim İsmet Efendi merak basa zana ku zana basa ya ki kendi dike o tek bizim İsmet kar merak zana ku basa ya ki fatık. Yani ev İnsinzin zaruptiye kasip merak bunu kadar tahmin bıkar kurtta yani zıvakışa da istimal bizim Türkiye'ye merak zıvuyu amirde tabi ki merak ne zaman ki ne Çin eri merak karaca fakatine evya insana ki kanca buru ve ki kanca evya ki kanal ija liyatiye tünleri yaşın mektebin devleti tünleri kanca kanal cihbu aslında yani evi kurma bak kanca ve her şey kadar cihet daya var o ki harap jmerati peşkeşkirin evet bu ki harabın netici ve her şey kadar daya var o ki bu rövijca gencin bir evin şuan hasıl ki hürmeti olan bir evin mülaviyeti peşkeşkirin evci hatta demek ki de yani meref fanlaka çimaya çavaya jibotiye le evi gıştına zanine idi hedidi mev karavi mesela şey yaş merave cevap katına ev idi despika prosesa ruha ve gere yani ev hakkında mey ku ku tu hakkı mey tercih etti tunel yani belki tesadüfe müjde mübarek kurt çevine o normalim de kurmuşsa ihtiyacı kurmancının ve kurmancının ihtiyacı hatta bir bin av kırın. Hem işte günde Ömer ana, hem Hesap ağrın, hem işte Bedun ana, hem Zek ona, Zengül ona. Hem aidi edek, masane evlidenler hep. Ve yatıya yaşın mektebe evi, masane evlidin defnede şeyler. İşte evi zannetü idi, hem ve hebuna kır, sevi hebuna kır, hebuna idi tercih cihabatı. Bütün bir mahvez, ez idi kurdun yani. Nebteni seyredeyim, nebteni cüze koyayım, nebteni jibara varım, nebteni cüze bekirim. Sevdeci, ez kurdeci. Tutbi kudu, yani yaşı emdirim, di evek, di nasana yekeş. Daha mümkün et, fazla çekmiyorsun. Yani, başla. Hoş düşünün. Ve pişti evek ki, yani pişti bu emberin idi, evek kılastık. Yani tedisi, tedisi, merak kılastık, evberin tabii eğer merak bir bazara ki üniversite cüneye haber, üniversitede en bir doğaçlığına alın çek zedetirdi ve korkturdu be. Evlu kadar gel, inşaya bu neşi bilestir, bilestirdi be. Ne tesadüf et ki en bir serokin, tergerin, kurdajı, serdama en bir pişti evi, pişti hatta Şehzad Sala, Davya Şehzad Sala nozdaşı Egep'ten Halep'teki Civcivancı Teknari Cumhur'da Seyyid Rıza Netiye'de, Şehzad Said Netiye'de Hamurcu Öndegey'in devlet edildi. Nahacı Hüsa'ya yani kadro Şengen Ko, Naha Aliye Zanini, İntelektualizmi, Şengiyat Civak'ı dikin, Civak'a kurdukin tef Jura adına yani sebebi pır basit hem pır hat karın falan kınavır ki çi evi netin evet çi sazgı hemeyi ki hem karın web zamanı kod kınıntı ne romajı hem de müvedet kını evtene ne büye nesibu para burada ptene ev milletin ku vela tefene bine server ki hüne gidin hatına buruş para İktidara ava kirme, tebalusa yani Afrika, Serokin, Mecim Tergeli, Rizgazi Kuaz, Azadi Kuaz, Serokin, Afrika'yı tev, jeneve dek etkiler.
Kürdistan'ın mektebi bu devletin uğratı olan bagır kimi juan mektebine. Elbet yani terbiye kutuş evi desteğine giriyor. Sabi haftiye desteğine giriyor. Belki abi heyet. Ve dinabara nüfşa da pürtüne. Yani pürtüneyi nüfşa girirdin mıhabın abone buna. Yani Mecid Revşenbili'ye davya sitsala Moza da deketiye, Rıname deketiye, Rıhmana Pisa'ya deketiye, Komel Avabı'na. Rıhmana Lipeşo Pasait, iki cüviye nevisan diye, Pasa İstanbul'a Salen Hazaru Hüsnü Not One deket ve İstanbul'u, ya küçük zeytikentirci İstanbul'u ve kuvarken kuvar bu kumelin kurda bekledi. Baş edilen Türkiye, Müdürü Emniyet İstanbul'u kurdu. Ez şu müzavan bu belki ezdekim kanalı ve camilikçi beni kalbi derke. Yani Ford eğer kutbe pekerin başı yani Duvez evi de duvan zaman he? Na, evet. Duvez'in kışlası var. Nana, Emniyet Müdürlüğü İstanbul'a ilgili şimdi bir başa, başa sıfas. Kurduk bir yer bu deketiye, yani kurduk bu Mustafa'nda Hatice İstanbul'a bir Emniyet Müdürlüğü peşiye ev evet geldi. Kale peşiye bir daha avakına kumara denk geldi, yani kumara denk geldi. Yekinin kalbi Tırhat Emre'nin kadıhacı geldi, neyle bu çeşitli. Ve evtine yani bir hatıya kutbiye, paşaya bir mesela dersimeye, piştire kutbiye, bir bu yara çıkın, şu nahaya, yani çıkın, bu sefer yine sırasıydı. Bencine piştire kutbiye, yani her bir tesir alan gerek zedeye, bu çıkın naha gerek kadroya olan paşa, bir nahaya, yaksın kurda da keşengi kirine, sekeşi kirine, bunne damızlarına revan. Le evlekci, hevlekci bir şey de koyu o bir şey de böyle bir hafta doya bezbekliye. Yani Nüşame de tür hişyariye lez, tır lez. Büyük emkargın yani Fırzi'de büfke, rastikçiye, şaşikçiye, emlikü şaşikçiye, emlikü çetiye zikin ve Fatımal Nesuliyet bu artına velateki hatta dünyaya ne ha velateki tabi. Ben bu sabah çok bavat kim kendi kalbim dünyaya yani ne tabi kalbim yani velateki dünyaya yani ne akıllı ben şimdi bir şey bilmediye bu işi yarıya ki o ucuzanı dedi bu takip dedi işte bir gerek ben şimdi bir sene kur dedi dünyaya kadar sarayın haftiyle destekli kalbim. Başın kuşbu hatta bir emir evkeye yani tür hene Abdülhamid'in gerek olan sağın gerek havalı metnine elbet ya gerek olan sağın bir o kadar nezik ve tuhaderi yani emir herkes kalbe bir anne yapabilsin sepiyatı yapabilsin yani hamale kurt İstanbul'u rast çağırdı. Vati Katiye, Sessar Beri, Rahmatı Kili. Eğer bir insan bunu Jimene'deki kazineye geçti. Yani Röşen Biri Mey, Güdemi, İran'ı yapar bir insanlarına, Tüşte Gittibu, Tüşte Kapin Serivan bir insanlarına, İlo, Emel Betir Vakfi, Dilo Kafa buna. Yani yek sebebi esas insanların, Aselekeci ev hukuku, eftiş neyiz bir kirin bimine yani belki jibo ne nişin haji ne pır interesant ne ama ihtimal ettim mezin ebe jibo sportin bir saledine si saledine dıştaki pır barkeye şıkır yani ben hemen bu an ev dene ebe gerek barkeye şıkır ija paşa MP Hasyan metu belki tarih udilo ku a yattı medes bekliye MP Hasyan bu memsaya yani Berya Meryem'e yani diyor ki bu gece sedu bir sedu si sali bu konsepti cüda ne bir ez basa çar mina katkım
Sıpırdışı bin hem aynı konsepti altına damızlandım. Deyek şu an Cuda'ya, Apeşi'ye buna bir mektebi aşiret hatına alakırın. Bağ ve fikri Osman Enver Paşa'ya. Dibi sevdemi de gerek böyle atın fikriye netevi edildi, tov dedim. Revşa Osmaniye Ali siyasi aboli ne başa. Tirsek kebetti bir uvan bu aşirin naha üye vakti dibin hükümdariya Osmaniye dedin sırrı rıbden uyucu Osmaniye de bu fikrin dibine çağ bakın bir eme mektebeki bakın asas dibi eme mektebe bakın her vilayeti bu zarokin serok aşira binin dibi devam perverde bakın eve halas bakın 25-28 سالی، 30 سالی، بدون خودی آخر مقام، خودی پره و امکان و اموان به اسپانیا و گریه بدین همه بسای همان هشیه توان جیتا با خواهده گریه بدین پیشتی دمه که گنرم که نبسایه یعنی مانسته که دور درست داییه سلیم سبیر ترجمان در بیرانی خواهده بیجه جدبستان که دیتن افده استخانه رو دیگ راوید نه به ارمانجا که ام بانزا رو که اشیر بینن و به دولت اسپانیا امپراتوری اسپانیا به فکر حضی اسپانیتی و خلافتی خلافتی و گیری بدن جدب ساوی لیور کرچی آنابوتوچی بروزیجی و عربچی دکت یعنی اوی قید رسمی ده گرتن آوی به اوکتی سبب کردیم که برکو تکچه بیه سبب وی با پاتیم داوی لیانی گرتن هی لی خانات آوی آوی پاژی او نراسته خانات او که ایدی آرمان جا خود دور کردیه یعنی فکرین که امید نابا پاتیم کرده ده فکرین او که تبیی در کردن نابی آرمان بوتا ده Mümkünce Çiğ Van derketine, Nasolisi Van derketine, Nasolisi derketine, Nabaraba derketine. Mümkünce Faruk Tıçay, Irak'ı başladı, devlet Irak'ı avadıkı. Evruç Aşet Mektebi'ye, Halit Bey Cibri Burkhandi'ye, Hasan Kayri Burkhandi'ye, Ahmet Ramiz Burkhandi'ye. Bu gerek yok, şimdi bir edin, Kurtulma Dekandı'na. Yani 5 sarı peşi de dolar, si, zarokin, Kurtulma Dekandı'na halas kırdı. Bana tebşi زاروکن سرک آشیاره نه یعنی نشون نوا آشیاته نگود نکیت خوازم زاروک رو به درکت میذارم کنن تا بیشتر سرک آشیاره را فردام زاروک یوان بودن توی آرمانچه کنترل میکنه نویسی میت کتاب خود باسا کشتنا یا جدام کنن نه من دکاری کرد ایکول ویدری خوندنه و خلاص کردنه و پاشی هفتم کشتن یا جاتنه جدام کنن که نام احمد رامیز جیتی ده زینب چاکانیه ده و که او شامی به قدر اخوان بریه تیمی ساندن آراستی که جانه از این زنم لی آخر ده کتیبا نور درسی میده نامی ویجی و که یک جوان کسایه که این وقتی که مکتبی بونه به حضر و رامانه که دواری تبگریانه و روما جو پاشه یکو یکو حتونه کشتیم حتونه بدار کردیم مینکا دویم من هنچ افغانیه دیدیم که بجن یادیا پیشی به درسی می آتیره کردیم لی تو اگاهیه که کنگی کیجان سال یکو آتیره کردیم تونه اوی که اگاهیه که بلگه آمردینیه یعنی یک شو مسامتت بیرانی خود باز سویت که دو باوی من روی بکندیه اپکی من روی بکندیه جوان امزانم که تقنینا کنگی او مکتب روی در بیرانی یک مسامتت بیرانی خود باز سا شرکی در امریا بکه بجه شش هفت هفتنه کشتن من او پیده که سالا سویکی ده بیه نخوه یعنی تقریبا یا در سال سی و یکی ببیه یا سی و یک سی و دو هست
her refşe de bir tespik asare sihi de ama nedeni ve biye. Ama nedeni ki çüne jibalbatin navdar zarok panele verir ki çüne. Bavarın yani jibbal emin o apın pebe zarok edin ter zarok edin ağane. Yani evi onlar yana evi kifane evi tecev zeyne çüne zarok evan anine Esfugizciyane, Amina Zarokene, Esfugizciye, Hemer Şatayane, Zaroken, Marbatin evi, Diplomajiz, Musa'nın tercih edildi, Bülent'e kadar beze, Musa fikirin, ku evi mebüven, zedeli mağasimle birken, o Bülsaya Meci, Marbatin'e, o Aşiyat'e Meci, asimle birken, ve gayet burada hiç, öptüne, yani sefet öptüne, ve nam, kemen yani nare zarokin bu da kendine mutabık gerek gerek kemen yani ben tek halde biraz nabat tespit etken zikrede şart kes evet ben nare var kendim tespit etken du kes şahvin ana du kes şir mahsert yine ece şart yine müsaadele yakışıklı cevzeye başları ekmen şimsetin ekmen o babemin o alkeni Minaka seyen belki de navanda ahiri disiplin ve program tutund enstitüya keçe a dersineye ve a Elazığ'ya. Elazığ'ya esas okeye enstitüheye ve beş ay yatliye dönmeye. Tam duru dama bu sefera dersini despedike Abdoğan da fazla Abdullah Abdoğan, daha fazla Bekir'le beş şekke bu geçe ayaklı yedik. Yani hem daha fazla bir ayak kaçırma planı gibi. Bu ki evi sefer de söyledik. Evi zannem ki evi gerek yani kesbin sürgünkün geçu evi bir hodi bilmeyin. Evi onu geçe bir yeri verip ciyirken, elverde bekin. Bu tarafa asile bekin. Bu evet, bu damazdadın her cıvak et, nu an modern, ev keç, evi o kemisyonu bıxar. Vedikin, demek gerek neyizden, beşik edin, vedikin. Ve tabi ki navi enstitüye, enstitüya keçe a Elazığ'ya, yek keçek gündür Elazığ'ı navi. Derin keçen peşip anne perteki anine zuhur birine paşa derin cümaz gerildiğinin ihtimalle pırmezin yani ev keçen peşi babevan diyavan ya hatine kuştun ya hatine girdin ya ci derketine zuhur kodu parizin derketine çi evci biten emanları günde yani ev peşi kıyaya evin paşa ava eki sistematik jinek Nave Sıdıka Avar, Kuvvi ve Kâr Müdür tayin dikin. Evci korak misyoner dibinde, bu nav dikin. Çap Emniya Türk deji, çiştik Müsir Hatun Emnistan dibinde ve Kâr misyoner eki bu nav dikin. Dışın cümünde askeran, keça cüvinin tini pişi demek ki dinerim ki hem ne razıya, şuna asker acı ne razıya, tabi Wuhan abi, disip asker acı için de bir ciddi sivil var. Yani esas sivil ülkeler kalır ne dese askeri. Yani biz bükünce sivil için. Her çiğiz bu zarok geç akma ne şine ya ne de her çiğiz dike esas. Her reyi ödüke. En bir hine ka vazda sessari dizeyeceğini hine ka porevan kurdukken, dibinin davukken, en birin andevan küçüktükken, andevan lezzetken var. Asıl en bir diber kaldım bu zarok ne şine. Bir ahire de encam eder. Kastik kucuvan lazım ve kastik peyus tercih zarok adı ben. Dibir de evkeye yani çişte kuş yatmi pişti ve enstitü hatine damazlandın metodeke ku hem de bir haninin sıcaka avar dedi binin de betir de reşnevisa bir hanin evi de yani demokum edin vissan de ben hırasbı ne bu peki İbrahim yani hatun köyne merdin değil görmüş yani what was bu tutçuk ki falan bu asistik vardır senin bu valla ben destinivisi, rojnivisi ve de destinivisi yani dijitalize etkin
اگر بخوایم اشتراب شیم تو لیبینه کاشته چطور لیبی که کلیته ولی پسش مه مداری سرکنی ل درکت کو اوکی یعنی رشد نیست بیانی نیوینه پسش چی سدمی امیزانم گله پسش وید خسته نه یعنی کتاب کاندا دوست سیسی میکنم مایه رشد نیست ولی کاندا هزار و دوست روبریه گله برگتی دنه گله نامتی دنه جور بیتی نرفتی گیج کو پیشتی گزارو که او ده خلاص کریه وان شوپان دونه یعنی کی جان کچک کشیه که داری کی جان کچک کی جان بندیه که وزه بجیه شرط و مرجن جیه ناوی چنه یعنی مال آوی راخستیه کفچی خوان بخوان دستا خوان بخوان حتی تشتی وسا هم بیرن که او کنه یک او هم بیرن باکر شک که نامه آن به اوان شوپان دونه یعنی صدقه آبه بطالتی جوان امانه نیستم یک روشت چیه تو چیده که هنی جوان امیجن هم بجارتنه شامل مکتبه که ماموسته یا پیورده دکه یه شرط دان نوان که پشتی اون خلاص بکن اونی هرین دندی درسی کار بکن یعنی اون کار بکن دنامه این اندکار وان دجی او کتی خویا کرد که اوی کنسپتی جیتی نجبه که امیجن که چکی نمی سانگید بجایشت ماموسته یا من من این سال ترکی فیلی پازده زارو که کرد اینشالله سال پیل از این فیلی سی زارو که کرد و تا چلا ام پرورده کرنه از جو وان و ها او سال پرورده تکن نه تا چی نشان بداییه از جی وان و سال پرورده تکن و اف هر شوپان دنه یعنی بیس و دو سال لعوی مایه او خانم لعوی مایه دوام بیز تو سالاته هر خندکار خواهی که جبو مزون بونه وان شوپان دیه حتی باس آوان تکر که بیجا یعنی بشتر پخورتا که باش از اویجه یا جی بیه که نه باش از اویجه یعنی تحلیل ها به زلانه که باش و نه باش دوبار آفرات هم بجن تکر ایجا باشی و کنجی اوی پیوان اوی گولا اوی چنه امیزان بیه خواهی که مثلا ترکیه یعنی جبو کردی به کلوی مالی بترکی تیم پیوان انشانا خندی و باشی یکیه یک تشتگدن باقی شاید که آرمانجا پرورده یا لوی داری کمرا یعنی بهتر زلال رو درست نشان دکه دیو باقی که وانشانین سرگونه پشتی هفت هشت ساله دزیورن دزیورن تن درسنه و دو بیزن که الازه انسوی یک کچا بگیه دو کچه وان جهنت بیم کچه خود لوی داری قید بکن دار خود داری واندبن وی داری قید بکن پشتی مه که مونی به که زنیم کمان زرق افتار تکی زرق که باش و خوش باخش بکو احتمال این نزید سرگونی چیه بینه و نالا ترکا در دون دکی ترکا یا جی باجار اکی ترکا نزید من احتا هفت اشتار یقه ترکی زامن بیده سیوان زرق قدر گرن و دبین تسیم دیو بارو وان تکن دبی زرقی وان احب جایه بکن و با ترکی زامن یعنی پرورده ترکی زامن هی پیوان اوه اوه یعنی جبو زرق پیوان اوه اف کنسپت اوان زلال دکر ده کنسپت اخوان بتنی ده اوی بسیور نکرنه چی کرنه ام بیرین چونه گلی مفچه ها حاقه داری کرنه حتی بکرنه حاقه داری وان ده اتاتیک و صادیا خانجی چونه یا جی پیشتی بدنی کتر کن چونه بشتاری جنیه کوان بونه او حاقه داری چی دکن ده بیرین جبو که چوزینا امی پرسارک یعنی کورس اشتا دوشون کاریه بکن یعنی کورس هم که مال چوا تیرا خستن جیان اک مدرن چیه یعنی وان کورس ها بکن داما کنره کورس ها دیم نرم یعنی پرتشتیم باشیم باشیم بکن جیم و جو جیان اک مدرن جیم دویسته لی تو نری جا تشتگن درتی او کچ و او زنین که او کورس ها تکی نزار درستاری وان جتکه ها امی چوا بکن نا خود برا پیشی ترکیی فیلم یا ترکی فیلمی شو مکرر بشتا ایوان بود یا در اوی ترکی پیشی بود که یعنی تو نری که کش اساس دنبا اوی که ده دنبا کنسیت ده که اوپرانه که ده یعنی وکرنا بحثا وکرنا کورس این دنین کاریه جبو که تو جنا آوا کرنا پیدا کرنا سبب سبب اک جبو وکرنا کورس ترکیه نجبو راستی برا جنوان شده تین بدن فیر بدن
vegerin mal yok çiğize fakat ben ama bugün ikinci zarı fakat kardın durum dedi ya fakat dedim ama ne ama demek ki ki van keçu van jinan feri kudiyek. Çiğste gidince ki ne kısmı ku zedetir bakın işte legunda köy odaları dedi. Şimdi her hafta bir, şimdi her köy odası, merkez ağır CHP bütçe ve katlandı. Şimdi her köy odası ile radyo kriyine, salana emrejin, şimdi hakkı pila predana olan müftah odet tesimi müftah kriyine, ortaya vakti ajansı, yani vakti bütçe yer, ve gün diğer bir civini ve üveleri evi odalayıp. Evet, radyoya kadarıp gün, inönü kadarıp gün, partiye kadarıp gün, hükümete kadarıp gün. Adiyedici veya kırna, yani bu halk evvelici, bu evveci, hem bütçeyek salana ev kırna, rakam yuvan cihene, yani bu kişi halk evi, emrecik salı, takriben salı dola 2000 lira fereş aldı, bu halk evi yeki. Bunda kentir şanlı, bu kitabı hakkı piç وكيدين تشي مصرفي وان جنبية يعني واتيك وان هر ستشتا مرد درها مرد مرد درها ودبينيك كل اوي او ترد دسفينيك او ترد فوجيه كونسبتك تونت وجعالي اوي مركزي حرتية حاضر كرن ويدي عطينا مشاندن دي اوي دي جنبية دبينة يعني انبيجن الطوان مهجارك دجار كفيرلي مكتبية يعني هم kontrol kiliye karşıya çıktığına hem de ihtiyacı olan bir şey. O çı hastiye sıdıklı ama çı hastiye bir cihat yani. Belki. Led bu bez bir cihat yine. Nihat Erim üvedeli üvedeli diye. Ev geleceğe bir şey sebara vermek lazım. Mustafa Muğlar üvedeli diye. Mustafa Muğlar geleceğe bir şey sebara vermek lazım. Muğlar ve Abdoğan Nihat Erim Van Hersenal'a vakit neler yine bahar demektedir ki ev defteri oldu ki devleti çıkkaz birinci dair bir evi enstitüye encam evi gibi bir şahit yani encam evi tiştik naha gerek bacarı baku ya gidiyordaki mevdiğim rahayı vanaydı ben ev proses emelisi sabredip yani pür muhtemel, pür ihtimal et bu encami ve konsepti. Baş ezmada dahil dediğinin direj bu. Belki pür sebebi onları tıkalda... Evet, baş da. Ya, direj bu olarak. Pırsabın, muhtemel pırsabın olmuşsa, sen kitabı, sen evde başlığı, sen bir proseyi, bence pırsabı hepin. Bence kalıp şey değil, içerik yok. İçerik yok. Sana hafta yürek az Kertiyosu'yu almıştır. Kertiyosu'yu psikiyatrı mektebi bu. Mahmut'ta ki Dibistan'ı Bilez hatta Dibistan'ı Atatürk. Bu jimara bu ya havar havar ve eki ziyatrı okulu kendine sonunda kabul nâken bu da böylece Atatürk ne Sarıkkir'in ne Sarıkkir'in Barzani'ye. Bir de mektepci, Dibistancı tebliğe bitti. Neyse Emre abim, beş yaşı Mahmut Selimçin'e Dibistan'a yatırayım. Nabi Davuk, Vela. Vela Püştre, Kürdistan'ı ve bir hatta Sveydi. The sweet, ma enzam na sağa ne sağa. Le gel vadat saat çarpın sarokin bir hevun. Te ubabe vadat enzamı kadefe. Yani kurditi vadat be kurditi mesut. Behesta kurditi mesut. Yani o hevalin deru dora uyuşi hemi uve hesli mesut. Hiç kabul etmez. Piranin. Yani ben Hülsan'da Bamerin, Yatkıya Mecin meseleyi kursa çeyi bu. Namaste ek bu. Rıhayı
İsmail Ekmez'in Asya Bayrak bu. Yani şu bırak Rubek çektik bu. Seçen zoruk. Yani daha sen emezin ama dinam ne? Bazen bile haber oldu. Yani ya ki karşı buna bir işte bir ama minnen insan diye. Yani cahalık dışarı bamcı bu diye minnicere kadar bu diye. Yani bir bazen bir bu diye minnicere bu diye tuğ ayı. Yani ya böyle ki ben Nabi Mehmet Balyan heye, min basa vikriye, babici derece. Mesela bazen bu hava haye, öyle bir Atatürk bu hava haye. Yani sıhif yani. Paşa vidan disipline, yani gidip mamkuyu evlükün, babacın. Mamuste ki Nabi Avni teli oluyor bu, fakir bu. Mala yedi bela bu. Nabi yani esas Nurovek ipin ev bu. Yani mamba falan yedi bela çıkmaz mı anı batın, yani ne zaman? Ahir ev dene bir mamuste bir dibece yani eğer bir sahibi ki zarun malakası ya malakası malba tek şarokin ben böyleci ev tabi benim tabi koşun yani ve ev nakim de bir nabide tabi emirim de biz farkına da okurda bir ye hayal neci heye emirim nav hene nabi medi zanen zanen nabi muhterem biçim bir ev zanen şeyh hene mevlai kutçi hene nabi vanji zanen o evci hene yani mesela kasetti bir amın Kenan kızı ama kimeş farkına bu Kenan o minik hava da yok. Çünkü Mehmet Tunç mamiste girtine o gözüne Türk fakini nikahı var. Yani Türk sabi ki em nalit. Er zarok nöptenene, zarok nöptenene em kabullak bunu hakir var. Bu bir mesele bir ülke yani. Pişti mi paşası yani sekin adı. Yani esas yani ihtimal ettim lazımdım. Ebi Rübab izanan, onun vakit olduğuna benim bu kuvvi bu kısa portu herhalde ama öyle evi bu kısa yani ihtimal edelim. Yani ev bana ediyor. Teşekkür Arsavi, herhalde yaşlık hazırlık Arsavi. Kerem Çift. Ya da Kemal'e, Doğan Okulu'da hem de Kuan Ketan'ı geldi. Doğan Fakat işte ki... Ben Kerem'e hop çek dengi. Ben Kerem'e hop çek dengi. Doğan Okulu'da hem de Kuan Okulu'da ben iyi dövge var. Bu arı tam bir karın gerdin olarak verir. İşte ki vallahi tasarime hani bu arı parlar için. Ve böyle beşin davi var hatta bir küçük bir çıkan. Ve dana dana ve davacım ve zani ne kadar cilde zeden kiri. Bazı da bana ne kiri. Beşin davi ne zeden ne kiri. Aa, apte ve kesin bir şey. Böyle, ya beşin davi. Ben de bir şey gittim. Ben de size kasık ve zanım, kasık ve mukandi mesela bak, mesela bir şartını, şartını bakıp hep berdağım diye berhem adını en insan, berhemin heca adını en insan. Kaybeti yedi gün televizyonu, ya da şartları iletişimi, bu verdiğin de şartları iletişim, işte bak, işte bak geçene, işte zanetti hene, berhemin zanetti. Ve kasık ve beşin daha yüksek dönek yapmış. Jabat mı? Kama sarıkir, bakın efendim tekrar. Yani tabi tabii yani arası yani vakti bir sancaz düdür yani vakti ben ev başa yem kastiye yani aşiret mektep basa tuğ etmiyor mu? Aşiret mektebi la evli jaliye kedeci evke yani tarihe beliyaveci yani yatıyım ve beli pişti şesti vekirin uzanık burada dizisi de o si var. Basa dizisi de nozik tekerin. Düz siye o annetin hamur kudisar ediyor. Hamur ediyor. İca ev, bizim ayatıya da vekek ku hamle ekme tamam dirok ya rastı. Leke şiyaveciye. Hatta mesela bizim de bala kesişmene kışan diye de Hazar Nesed o notu dedu ya da Diyarbakırcı ve idadiya amaya evde endüstriyel geçe a Diyarbakır'da bir ağabey a Salih Hafte'yi ve kireka amaya mühite o eve vilayeti ve bu endüstriyel geçe bu. Ev beni idadiye bu mesela Mujib Beşek yatırı bekledim. Yani kastama evke tarihe kadar ya yaptığım şeysi de avabını hemen
یادی سعی دبک کو یعنی جبو کو یک فرم آیه لیکولینه فرم لیکولینه یک چی د فرم گنی ده یعنی آبر یا وی اساس از باسا سپاتیم پیزاروکتی دکم آت شتکلویاتی بیه حتی میاتی خلاص کیه دو بشه جدا نه یعنی وقتی متود دبوق مرد هر دیار وقت دنیجی لآخر آخر دم موسا قرار دادم هم دوباره کیو لذبذب موسا راست بودنش چندین قدرت من مثلا میگم وقتی پسیکولوژی جهان شیفتیم وقتی خدمه من مثلا ریاضی Ben de bir alımı anlatayım öğretmeni kendimi. 1977 yılında ilk kaydım Mardin Yatırı Bölge Okulu'na çıktı. Okula daha öğretmenliğe başlayan ilk dakika 5 tane çocuğu, 3, 2'si kız, 2 erkek, 11-12 yaşlarında bir öğretmen hortumda vuruyor, biri tükürüyor, diğer öğretmenler de biliyor. Müdüre dedim ya bunlar ne yapacak hocam böyle bu zannince dayak atıyorsunuz. Dedi hocam hiç şey yapmadan kürç atmış. Müdürlüğü sen Kürt değil misin? Kürt'üm ama böyle baştan hiçbirinin öncesinde önemi yoktu. Neyse orada bunları hallettik. Onlara gereken iyi gösterdik. Şu vardı, mesela Mardin Lisesi'nde derse giriyorum. Her yer sınıfta bir ihbarcı var. Arapça konuşan vardı. Arapça konuşanları bize bilir. Kendi yanlarında teneffüste. Arapça konuşmak yasak. Yatılı bölgede zaten Kürt'ü unutmuşlardı. Böyle öğretmenler toplumdan şu anlatıyordu. Adam diyordu ki, bizim amacımız bunları doktor etmek, mühendis etmek değil. Bizim amacımız bunlar Kürtlükten uzaklaşmaktır. Bütün amacı yani böyle yatırı bölgelerin böyle şey var. Bir de ayrıca yatırı bölge okullar hırsızlık yeridir. Şöyle hırsızlık yeridir. Yatırı bölge okullarında öğretmen yatakhanesi var. Gelip sabah bile akşam yemek çıkar, para vermez. Onlara para vermez. Şimdi gittik böyle öğretmenlere başladık. O adamlarla işimizi hallettik. Sabah gidiyorum çorba, öğle gidiyorum makarna, akşam gidiyorum bul bul böyle. Üç gün yemek bir nöbetçi öğretmen oldu. Nöbetçi öğretmen oldu, dediler ya bu aynı tepkine koca geleyim sana. Bir tane Kızıltepe'li bir müteahhit var, yani okulun yaşasını göre. Ya aldım baktım, diyorum mesela 600 tane yumurta, kaç yüz kilo et, 200 kilo et diyeyim. Baklava geldi, bu geldi, şu geldi. Biz ne yedik, hani burada yok hiçbiri. Ne dediler? Tamam sen idare et koca, sen idare et. Bir bakın yani, tüm gelen şeyleri de aralarında pay ediyorlar. Televizyon gönderilmiş, herkes televizyonu evine göndermiş. Yatakhane televizyon oluyor. Çocuklara iki ayakkabı verilir, tek ayakkabı veriyorlar, diğer ayakkabı satıyorlar. Bakın, müthiş soygun yeri. Müthiş soygun. Nasıl? Yani ev var mı? Basa ikili yer. Evet, aynı böyle. Hakkı ağır eder diye. Hatta gel, bu halkası disiplini, ya keçika alazı işi. Yani avar derece, Ben nereye kızmer ve bunda daha yani ne zirve ve sivre edikleri denir o ök, bu ne mali. Düştü ne de hocam İstanbul, bazen İstanbul'a da atlatıyor. Ahmet hiç konu hep çare koydu. Sivas, öncelikle bir kere Pırsa ben. Ya, Pırsa ben nasıl birisi? Kerem'ke. O, işte ben bahsede mülüve mektebe fındı ya, mektebe kajosu, müziği yaptı falan. Yani öyle derim tabii. Na ne kadar. Ne kadar belki seçim sadece mesela. Not peçe hatta hazır istiyan falan. Yani bu hiç akı dedi yani hem de mektep ama hem de hamur mektep o pevajoya asimlekirini ettirkirini biz üçer sana devam ediyoruz. Yani ha mesela fonda kadar ki kurt biçe mektebi hem biz hatta duazda hayeki devam dike te maliye diçek olan ya o dişkehinek. Balans ekleyin. Ama adama tiyatı gibi o pevajoya tırkırı biz 4 saate devam ki. Tabii ki biz 4 saatte hudu dağın bebin tırk, kurdiş bir bükün. Ucba ben ama gerek de hıstıncı var. Ve az ciddi de hamu havalimi etkarım beyecim, kurt perverin, valat perverin, o kese ki ki asimile buya, uyan, uya tırk nina az nasına akım. Beraksi ve gelek jene haz benim, valat perverin, şöhreç gelin, gelin o yani hem این مرف دما جفر بله خوب دیدم گهشت نارمان جخوا یا چخاصی گهشت نارمان جخوا است فازن بکرس در مثلا ترکر نیده واسیم لکنی یا آراستی یعنی من خوستی یک کنیم کاربن یعنی زمینه چکن مناخشه بکن یعنی جبو نف شامه جی یعنی شبا آرمان جوان نه او بکو ام لبور کدی جبیر بکر
Yani van zannım kadar kurtuluş bilmekle. Havin en hepsini mal hakkı, bu defa semaha, ve bir defa babi para, babaca para, bu defa bilim değil. Zıstan eşi dahtar için. Yani van şartta da bir kirina adınca, işte bir mühine bu en farkı ne? Yani en belli ku emle şerefli koç sardınan belki de şu bu akar. Daha iyi hafti en farkı ne? Em dedikleri çarşıyla çarşıyı kurdu ya. Kandar kurdu bu, kurdu. Kudit beymi. Yani şu sinemayı ve bilet yapıp size kudit kırı. Kan dura öyle şey bu neydi? Dura yapıyı. Nezi deliyim ku em zarur dikkatini dedikletin. Em şu bağlan mecbuan tıştı kırın. Em buanı kudit beymi. Yani esas konsept ev bu. Ku ev zarur ki kucayatlı mezun bebin. Bu hep işte bunu kudit malbat zarur. Zarur ki kudit kudit. Devlere kudit kudit. Yani ne ev yani asimilasyona zamani buan a asimilasyona hazri o hışmendi kutvar çelik. İcad burada çi kas bir serketine yani divanen yani informasyonun ben kalbim bejen hap kas bir serketin hap kas bir serne ketin. Destebe de tüne. Nişan henen haçine nişan ku na Ravas Periçin'daki evet kır, depresine kır, encam evi belaf kır. Demek ki bu encam adınların hep zarur ki daha Türkiye dipeyimin, yani din ne zaman? Bana ihtimal etmezdi, nevi yemedi, ne tefabül nevi yemedi. Hep dıştaki defa oldu. Yani, me zarur ki fay ve kekurdaki periyode ne kiliye? Bu evcik kalbim zarur ki fay ve kekurdaki yani burada yani problem çeviriye yani jime çeviriye ya yani zavuk jime çeviriye. Yani encam yani nüfşi siya sedi de zaruka kudi zanıbın bu sedi muhtemam kudi nizam bir yani tiki bir peybi. Burada problem mühim yani ve hem bir ciddi bir fikir yani hem konsept karşıda almanca ve ne karşıda almanca. Bu nefsan ne nefşi amel nefşi avel yani İşariye ki esas paraniye. Bu kutu, tu işte demek ki dikkat persi. Hem de işte işte dubatte şu bazanı da sıkıfat ki, tu Atatürk de sıkıfat ki. Ev, edi her du ava hep du zıkı. Yani du ev derdi. Hem de du bir prosesi de du kuvvet derdi. Yani du figür derdi. Yani du lehen derdi. Niye bu fazla asimler ki yekici edi çıkas ev nahvazer bıke, irada ve çiye, ev çıkas da ben bir sekme, ev tişli ve tayin edilir. Le, ev gişi gazına dikin, gire dikin, bu iro Kürdin, Ali Kürda te terikandin, yani Hizmara Kürdin, Kürdin beynin çıkartışı kendi de. Bu tabi de namazlar o kadar kayınlar Kürdin çıkartışı kendi de. Tabi bu kanaat alın Kürdin, Rönesans eketişi, Kürdin vaka zaman, yani her halde de diyor ki de tüccari kurdi hafkas beyiz nebiye bu kez zaman. Hafkas ne atiyen insandın? Hafkas emberin dördeşin spor de versiva her tişti ne daye? Yeteri yüce dinlerim ku hecmara kesip kurdi beyin kendine. Emberin sari şeyhide hafide hecmara kesip kurdi karbubilisine belki nede kes bunu kesik beynin 10 milyon avun, yani milyon avun, işte dil matik kurdan kurdu teybi, yiro, pelevaji veye. Yani zeynep ki, havalini cuvan, dokuyunen, cuvan kasıya dokuyunen, beşi kode bana, ili şukara dükümüzat, çekseri kore, le beşini, upermeji, eşameji vekin, cümere, hatta belki çare yeri gibi, yani leyve gelinden, benim peşini yarattım. Ve tüm avamın bir birisi, kanatanın yani günlük şeyime de serneketin beraber cihvi yani bu kadar gerek bu kurt şey bu gerek yani bir havarın en lastikim ne teni yaptığına yani gerek yaptığına bir romanist derketine şehrin derketine siyasetmada derketine şair derketine alım derketine yapılan bir kere kemermiş diye le piştimeci yani tofana kişi tespitliye.
spastik yani tabii her şey ya şu an kesin ama bunu yaptım. Hem bir Mustafa Rahman mektep ama İstanbul'da diye tabii esas bir şey değil bu. Yani rastı Almanca sereke bu Türkiye'de Rojak'ın çoğun Gülistan yani Rojak bir şey. Yani bir sebebi meji peydeki bir Türkiye'nin zamanı, ne zaman bir dünyaya, bir Türkiye'ye, zamanı bir Türkiye'ye, yani çoğun doğru bir bram, bir politik derben de yani, bir dünyaya. Yani dese Rojak bir şey, tenek peyva ağabeyi bu, Brahim'in de bu, Çubur'un dersi, sen de ne Türkiye'yi bu. Yani mamusteyin bu, tayin birim o, taybet yiyin bu, damame, gerek doğru şey bu. Dedi yani bir Türk perest, Türk parez bu. Dersin bu da, bu yapı da. Yani her gav, her derin edadı, her kurgun edadı, solda edadı, zamanı, razan, hatta da bu ne? Hem de bu aslında bir tek, yani biz evba teki. Le, biyamın evi revşa, yani evi de ne? Yani evi vakti de farkın, çok tarih ya da cek, dinopiye, yani cek şu anda ne? Paltehte, bizim paltehten Mermanya'ya geldi. Kurde, kurde var ya. Mesela kanim farkı mı, salik mi, madukhan da eğer o bir şeye o bir Türkiye'ci dükkanlara ki farkı mı çizek gibi hasta o bir beri var ya, burada yani tırnı, yani hep yazı net, işte kuzak. Yani evdeki, beyleke, yani vırat perveriye soruştu hep uçtu. Yani yadın leistik, yani jimmektebi dervası dervan net, yani dinam beramet da mesela tamamen de kaba bunu da spikir. Dediğin mamusteyin kurcu. Mesela mamusteyin mamusteyin mi? Yani piştiği Mustafa bana. Ben bu ya ki leistika bu devlet etufası duvedere bisaz bir ke derbalı çarşı etka diye. Yani ev lastik, ev cirok ve çarşı etka diye. Hatta evvari yani kaba Murat Zan ve cirok en hop kurdi. Yani zamanı ben kurdi. Yani bir an inin ben bu hanek yenmez, yar yenmez, şer yenmez, tefkün yenmez bu kurdu bu. Burası da dedi ama dersi de mesela de her sınıf ya da yeke bu kur. Ev kesin kurdu, beyin bitir ki beyin ne yapayım dedim, siddam olmuştur. Bir sınıf ceza daha, daha ceza girin. Hatta yet sınıfa beda bu. Hatta sara, çara, helal. Helal bu kurdu pere yani. Dedi korun var neydi, bela şey var bu helal bu pere yani. Evi helal bu frotme. لیکن وقتی بو امکان دستن سنف چهارم مفهوم کرد حالا و بلاشه یعنی این مزیم دیگه نم ترکی این بوش دستی من را بود مفهوم درج مکتب داده یعنی دوستان درج برده و چو از نظام نم تا کی جمالا مجی یعنی جمالا که وارد پاریس هستم یعنی خالی من ما مستم شیر بود فقط یعنی اینا د سنف ام بیشین چهاره دا بیرون یک کردیم مرا یعنی از کت جبر نکن yani beyf dediği Ankara'da ise beyma kurduğu, herhangi bir kurduğu tamam mı var değil mi hele? Yani yeki boş kişi maraj bu tırnak makası edileceğine bu evçiye mi bu neyin yok bırak? Kendine bu ya için neyin yok bu tırnak makası. Bu tırnak makası için. Bu neyin yok var, bırak neyin yok bırak. Yani juhi vakti ve o bilemedi yeke kurdu yani. Esasen dersi o da dediği mehek güçtür. Yani avan mahşe, avan avan evkevan emhevi de güç bu. Belki hani kişilerden farkı ne işim sanırım yani şunu devlet dedi ya Türkiye devleti ev kabu. Yani mesela asimilasyonla da devlet de Türkiye van yaptı yap sen ne kadar diye kabu bu. Mesela asimilasyonu yani bir yandan Juan Beyter partinin siyasi kabu. Yani partinin siyasi zamanı var Türkiye. Bir o işte yani. Cibar bu zamanı var Türkiye bu cibar bu propaganda var Türkiye bu cibar bu iroji var şanı var televizyonu var bu Türkiye ne? Hem yani hem zannet hem şirket masal ettim. Ev dveye kere yani bir hizmet eken yedi ki vaktir. Hal bu zanı hene kap zanı bunkır hene kap bir nezani kirli eğer zamanı me yani zamanı siyaset akırda bir kurdi ya ev kurdi çıkas ne bu lan? İro icat ciro bir tevayi var yani camira mesela çavat dediğim beşi mesela avan bir mektebi hıntıştayın imettir bir çarşıya bir mali ev ciro bir fediye anka eyi ez dveyim yani koşup benim Dışın mesela jisteri ciyaya geçke taybeti mesela jenalda programlarını Lugundaki hemen minobes yetişinin ve dinin ders dediğine ki tekifeli yetken
و بی هوی یعنی نهارا حالی حاضر از دیگرم یعنی دزانت زا یعنی لی گندان جدی جدی گندی این مه گندی این موشی اجانا چون گندی چی از در اقوز بشک میگه از بوی خود میلی کاتر و زرو چی زمانی دیدیم دستین از بالا قدوم اینکه که به ترکی یعنی به طایبتی اوان ریزه فیلمین ها به تلویزیون ها به مدیا ها بشک مش کام بیه بی هوی گلو هوی زفرک جوی نیلی چی به یعنی جمع پرش زحمت کو یعنی حتی بود بیگ ما مسئله سیاسیه مسئله ستاتوی یعنی ملت اینکه اگر ستاتوی یک میل نبه و اگر اگر جوه داره چه نامه یعنی زوی زانم بلی هوای بهیویتی که یعنی بهیویتی که یعنی اقویم بهیوی بیش یعنی وکی چونکه زارو که ملت اینکه تو زمان خود در واسی زارو که خود اینکه پیشارو جایی ملت اینکه هم دویه روشه بانه یعنی روشه بانه بلی هوایی یعنی وان دبستان این که او قاسا ایدئولوژیک او گرن چون مصطفی جی گو راسته یعنی قدروی نین سیاسی یین که بیرولیت سیاسی بوانه هایش وان مکتبه ده کتن چون چخاص او بکی یعنی وقت تو دمر او بیجن حسن تکاره ده او بکی بکوتی مصطفی بویا وی او بکنه یعنی او شی تشتک یعنی برواجی او جانه لیت دیگ مدوی هم لسنوی دمر بسکنن راستی خواته این بوی جوره خدمت دین باشن من بکار من آنالیز یعنی چه ما چی کدی ما تکلیف یعنی وی دولت بکلیم کوچک بدارو اندیشم به اینکه من نکردم هم خوب باهی کج دمت کشید یعنی مثلا ماموسته ما رو دریش کرد زیر قفیم یعنی زاون کن اندیشم که نرحتی دکرد آوا به جنی که وان دکرد برند کرد و جور دبر دادم دیگه جنی که سیلی دید خست یه من مگو یعنی از دویش ویا لیدان اکر ویا وای نخوا مگو چی که جیلی تیم بگیره برا مگو اوی فوری منه اوی جمعی فوری منه تر برا رابه یعنی خیلی مثلا تا ملینا خود سر راست نکره اش بوی ویجی چیدیم سوال کر لیه دیسا شی دی مثلا او که دا بسن نکره یعنی دی مثلا یا دی ادا دولتا ترکیه نکاره بیجه از من کرد ویا وای حسن نکره از کارو بیجه سواست Gerek sıfası konusunda o gidin yaparsa bir terk et. Gerek sıfası bana hakkında ben. Yani bu bizi her mesele ve bahsettir. Yani politika devleti biz deyince Suisse'in datı yani kişisel kurda. Yine kez de çene Kırgızistan edigarın bu yeni rapora keşkesi bunda dedikti. Er çok geldi kestiğine ama yek girince sokozu meyi bezin. Mustafa Akhtarabi Kavanda. Rapor ya demem bana dokunuyor herkeste rapor de barıştı geçti ve ki yakoya kohatiye nisanda ne zıfer ko belge ala ahar ve dönerim de bizim kendilerine tekrar bu hep cıbatı neter nine bera nebe neter de bir hem çıbıkı yani politika ki ha hagi avakarını uğurşan da tercih همی هیلا دا مثلا بجن هرورده ای بگره لشکری بگره وان بشدنی پولیتیپا آوه کرنه و گوه دیگه جی اکرنه براستی جی مرد دما مرد دوای جی گوه داری که و بخش ایسم بین نشکر راست دیگه گوهدن ایگه جی مرد دما دی دنی رد دیجه هم دبیت دشتگی سا بگره کرد پیوتی جی زارو که کرد برای خیال اخر بیده بیر بگره یعنی اب پولیتیکا اب چاک دست به کمیه زمان ما وری بیکنه دیروز ما وری بیکنه همیت است ما وری بیکنه و در سویاچه زات هم نت بیشتر کرد نینه و نت هم که قبول نکن و همیت است ترکان در اوا وری قبول کنه مرا دم و اب چاک پولیتیکا آن بنر بیشتر نزن بالا اکشن نکشن مثلا میتونم میتونه همیت ترکون یعنی دم راحتی چه جاره مثلا کسی که یه بچه کرد نکار بیا بیا مثلا به دوره رکی آنچه گله کسی یه بچه رکی دهانی نبود باشه دان دارن برای چی دنبال نوان دارن تمام داره من کشت یه کوچی هم دوی کوچی از این باش نزدیم چه کس کسی بیا اگر که ما اما پلیتی قانون اعلام یعنی گوتن اعلام او کی دبیر اون کرد نبود اما باشه بیا نبیه سریا دکورین اکنون از باشند زنان شما نه از باشند زنان
Yani dokuzda hareket etsek bizim yani biz pencaz sen dağıtır devlet ortban raporuna yani görmüşe hep Eko Mustafa Randa yani raporu ya diye belge yani hemen konkursiye kurtarcı bir sefiyara göre diye yani öyle tek dışındaki dokuzda eva dışında gerekli bir bilgilerini yani herverde, bedeydane, zekşikoşi tabi var bir bilgilerini ama medetçe yani bizim teyze giyici hey hatta bu şekilde ki bu ana cübüldüğe emna hilim var bir bilgilerini hem de her tam bir dini herkes için bir araba takı hava takı yani az mesele bir şekli tutturuyor. Sıfasın. Yes, boss. I guess. Gavam dedi ne yaptı? Kurdistan şu zaten Fadavya Tayyip Kurdistan. Mesela bu sefer zaten ne söyledi? Söyledi diye o hafta üstüyordu. Ne yaptı? Ne yaptı? Ne yaptı? Pencem ne Kurdistan yatılı hayatını bekarın. Ama pencem benim için bazen Kurdistan yani. Ve kaybetmen diye dün avan Kurdistan'a bağlı. Mesela o destek edip mesela leşkeriye gittim. O Kurdistan'a şifadeyen leşkeriyi ne tutardı? Yani bağlı mekan yani. Mekanik ona müşterek yapıyor. Mesela hatta Medeniyse ki yapan mesela hani Kürdistan'ın yatılıyım o karakolin anca emin bizim o evin fiilik likal yani serkal havşi olan an kadi olan yek bu yani. Dıvırda o yani tekiliya fendikara leşkara çağladı bu. Yani çünkü bu sadar suya leşker cari ekibe o mamuste bu. Mamuste olan Kürdistan'ın çok serbaz bu yani. او باندرک چوال دیگه آمده که وقت بعد مشاهده کردیم. نه درست کرد می سالیم. باز کدیه؟ سال پیشیده حتی سنف چهار و پنجا هر روز دوشنبه به میدان مراسم کدی مراسم آلدانی و آل اوه چه بیکار جه میدان حتی سنف اول کوچون سنف Aslı köşesi 600 metreyi duru meydanıydı bu. Marşın askeri yerdi çünkü. Yani burada deh bazda marşın askeri fiilim ekledi bu. Bu her cari bir mamusta ki bu radyo kadar bu işte Ankara marşı. Yani Eskişehir marşı, İzmir marşı. Evet Despeyip Karına. Bu ne hatta sınıfı marş tevabı hevredi bu. Çok bir şey demek ki meşale bu vaka askera. Yani mevdile hatta bedeli bilindi de da hatta çok yani not derece evet ki çiçekler gerek bilindi de vatır ardı yıkıcı gerek rör yani meşame yani aynen bu a askere tikliye uha nabıra mev ve evi de bu cime duri bu alaya farkını duri bu yedi de de sade peşi de yani şu alaya yedi fır ve de biliriz. Bizim cimekten hata verir kadar 2 kilometre dur bu. Dise marşın askeri hata verir etmiş ya. Bu ve gerici marşın askeri ilave edilmedir. Bu ve gerici. Dihen idade ise asker de hatı. Evci alay hata yaptı yok bir meşiyan. Bu hatın ve de bandoya olan emberin bir müzik etkiz. Jumele tüşt keşkeş tıkırın. Marş tıkırın. Direkkinna mektebi de emberin sületene. Komutanı alay üyelerine ihtimal etmezin dikkatli vekirine de rol alan heye sade notu da hezin taybet verir cibuye yani evvelde altı yer başlandım hezin taybet ketine veririr demek ki çoğun da hazar sözler de disir beşikli de jol askere yani asker verir cibuye yani tekliye kuha en bir bunlara yatıya evvelde heye rastı. Yani şu kadar perverdi de motive militarist program prizede ne yani? Bir iki navan marşı bu prizede yani zarok işte hafı sali haşı sali dehdozda marşı adına var bir sali kedefirdi ve
شد نکی یعنی قبض عسکری کی دیگه نه راستی که دم قبض مشیان دو قیام عسکری یعنی مشام و قوامان و بو دیسپلین بوش و حتی کو کو معانی نوی دیسپلین هر یکیش من نده جرا لیدان خالیه یعنی من از آمون قبض فضای جن نه برای تابیت یکی اچپ تابیت این ایراست تابیت آخر نیست وانا احتمال بزن ل مکتب دین جیفسام نه ل دیاتیه ده دیسپلین پرزیده هم وقت پرزیده یعنی بیست چهار ساعت وقت هست نو ماجی تشتی کو امروز این پروگرام که یه کنسرت افتادن یه وانا وقتی به کو جیبی نه دیاتیه من به تکیه پایه بود نبرا اسکر او هیده آقای او دیاتیه ده یه اکسپوزم هدیه دی مقدیم مالا و حمیان آقا شکر بیارمان کرم İktisadi Budavi. Bir dakikaya, Fakülten Fendi deyiz, hazır bu. Belki cüzdan dönüyordur, belki şart. Ben de Dümina, İktisadi Fendi, Duruş Bey, Medya Sosyal ve Parlaklı bu, ki yalan, rant parlaklı bu. Sal Hakkı Bey, Anatolia Navi, Trenin Sardı Bey, Fatih Kutuş gibi bir de Zaro, Zaro Pamela Ekledi, Beçiman, Babi'li bir kıldır, Dişkin Zani, Ömgek. Dütü, Dudu Bey'le dekat eder ve şu mecburi siyasi min yani ne gel gel şak bu bir kitap fırsı kıt kıt gribu de jor mi de bunu kes kürtiye ama kürt güda da akarım bu pırsı gotun samsulini zan giriyor sulini de ez bu vakit şahat bu yetkili yeki yukun yerdini aşit yata bilin getir mani kapka Makotaj benim ki güda bu akşamım. Dedi, çende hani beş gün var, doğan orta askerler arasında devrisini parlakı, ku asattığına kurdu, seri behmaya, yetiş ki balkış idi bu derhubu. Ne şaşırtınızlar, belki hava tutuyor bir ama, Şiddel Bey demiş da şu vurdeci, beyti belki şu beytirci, yani her evi yaşı getirsiyer gibicin kursları gibi, yaşı hasbiyeme, Mesut Barzani. Evci tarih. Sesi bir yanın ecbukacım olmasını hem tele vek perderde vek zırman bu fikrini. Ez bu nizam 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 ku perderde beter rast de siyaset da perderde iyi devleti. Bu teklifin politik, eğitim politikası. Ev çavaya, çava zibi de ez dikarını izledim ki hijyana kurda bu feci yek şiriyatı yani nerekarim için. Dede belki kuzuman ne tane o gramatik emni fikirin. Yani rehime format ki nu dedin ne? Rehime de göreyim. Aynı tış bu ama bir araba iş bu ya. Gelirdin işi. Format ki nu dedin, insan ki nu da afriydi. Rehivan ve bu hizmendiye var. Mesela sıtra, doğru mu şey nu sıtran çekili. Çünkü hesan ama belki daha da gelirdim. Lokal bağış biliyorum. Kendine iyi bak. Benge Haşmet ya bir ne kurduyacak? Ya zor zannım. Belki ya şafir bir şey. Fazla bizim ki devlet yani politika terbede ya devleti. Bintili gramatik ya jidma lafa da kurduya akaptın ya jidma habbe habbe kurduya akaptın o format hakkında bizim serseri gene kurd bu koy yek dütüji gene kurda amri herkenin temeli nezih hebe megal gari siyaset kir siyaset der meyi bu iloji be hemen hemen problemeye Bunu bersin abi çiçinde bir yağmur karşısında. Yani Peter hem bu havi Dibbeci Dınavur Kovani'de siyaset ben yavak sazil bersin abi bu karın bersin abi bir şahçı yapıdır. Hem çavabıdır. Şüperi hiç mesela haber parvekir bu akkos bir sürücüleri kabuldukır. Peter o peşer bir anlaştık. Evin bu mavuzda, çoş mavuzda bu. Ne aşı bir ne Ağab kışan serbiye aşıya mı bin asma söyledi. O çen havala bu yani o devlet pisar ne ketti ya biyanı ezden rubari. Bir hatta yiro debeyem teslim ki devlet pisar ketti ya da asimler kira gelip de. Hem şey neyin bu kadar bu belsifayı baştırdı. O da şey merakın kız pratik var. Bu film nasıl bas? Gerek sıbaz. Malava Hamiye Hava, Malava Mustafa. Elhamdülillah. Sabıkhiratın ayı Mustafa kitabı kabuğuma imza bükü. İşte Başka bir gelişme. Zerre hoşta. Mahattin Tabi'nin. Vakti kadar. Malala.